ayeto makosana tikaona chithunzi chimene chikuenda pa skini panopo azibambo awiri amenewoto ndekuti zina lawo ndi a Maxwell Gwedemula komanso a Chikumbuso Fulaliro. Makosana amenewatu ndekuti no tikunena pano atapidwa alitu m'manja mwa polisi ku Lilongwe, ndipo apolisi kumeneko kuzera kwa amene amayankhulira polisi imeneyo amenewatu ndi a Hastings Chigalu asemekeza ndithu kuti amanga azibambo awiri amenewa. Ndefunso nkumati awamanga apalamula mulandu wanji, anakaba kapena anakachita ndewo, chinachitika ndi chani? Makosana tikaona bwinobwino azibambo amenewa akuonekatu ndi zipsera choncho, zipserato zonesa kuti anakalandira thandizo la chipatala zimene zinabwera chifukwa chovulala. Komano chimene chinachitika ndichonena kuti makosana amenewa a Maxwell komanso a Chikumbutso iwo atu pamodzi ndi anzawo amene titha kunena kuti panopa ndekuti ndi malemo amenewo zina lawo ndekuti anali a Lloyd Sotsa. Anthu atatu amenewa amagwira ntchito kusoka market mu mzinda wa Lilongwe, nde kwa amene sitimakutsata bwinobwino kusoka ndekuti no ndikujako kufupi ndi bridge ya Lilongwe ndikuntsika ndithu kumene kumagulitsidwa zovala zakaunjika. Ndeno chimene chinachitika ndichonena kuti amenewa atatu amenewa a Maxwell a Chikumbuso komanso a Lloyd amagwira ntchito ngati magadi, amagwira ntchitoto kwa munthu wina wake kumeneko zikunena kuti amalondera shop inake kumeneko. Ndeno dzulo pa 13 January 2026 makosana amenewa ali kumalowa ntchito anapeza zoti asemphanatu kumeneko ndikuyamba kumenyana. Kumapeto kwake anapeza zoti mmodzi amaite kuti a Lloyd anapeza zoti afera malo omwewo. Kenatu kumazafunsa kuti chimene chinayambisa ndewu imeneyo ndi chani? Makosana akunena zonoti akuluakulu amenewa amagwira ntchito kwa bwana mmodzi, nde pa tsiku limene la pa 13 January anapeza zoti a Lloyd Sotsa anazopempha ndalama kwa bwanawo. Ndalama yake inali yokwana 4,000. cholinga cha ndalama imeneyo ati amafuna agulireni khoti, monga tikudziwa kale kuti nthawi ino ndekuti ndi nthawi ya mvula. Ndeno chimene chinachitika nchona kuti abwanawo anatulutsa ndalama yokwana 4,000 kwa pasano a Lloyd. Posatiratu zimenezi zinapeza zoti a Chikumbuso komanso a Maxwell anayamba nokuwaseka a Lloyd akunena zona kuti ndalama imeneyo akagula leni khoti yanje 4,000. ndezi kuoneka kuti kuseka kumeneko kunapangisa zona kuti a Lloyd apshe mtima m'malo mwake ndekuti no kunayambika ndewu kumeneko. Ndekuti ndewu imeneyo inali pakati pa a Maxwell ndi a Chikumbuso ndekuti anali ngati mbali imodzi, pameneno a Lloyd anali okha. Nde after kumenyana panepo zinapeza zonoti a Lloyd amaoneka kuti amayiona ndewu imeneyo, nde zinapangisa zonena kuti no a Maxwell ataona zonena kuti akuchepera mphamvu anatulutsa mpeni ndikuyamba kubaya a Lloyd. Ndekuti anabaya kangapo, anabaya moto kuwabaya pa chest ndiwabayaso mmimba. Kuchoka pamenepo ndekuti no a Lloyd anagwera pansi ndaifa chotaya magazi kwambiri anapeza zoti afera pomwepo. Komano zikuoneka kuti zinthu zimene zinachitika usiku chifukwa chona kuti ndewu imene inakhala kuti imachitika masana ndekuti given anthu anakatha kuleresa ndewu imeneyo monga timadziwa kale kuti kusoka market ndi msika wa busy kwambiri, zinthutu zosayenda basi. Notu pamene apeza zoti apolisi kupita kumene kuja ndekuti anatenga thupi la Lloyd kupita nalo ku chipatala kumene amakasemekeza kuti a Lloyd ndekuti anali atamwalira kale. Mene apita nawo ku chipatalako kenako ndekuti anangowasenza a Maxwell komanso a Chikumbuso. Ndi chifukwa tikuwaona ndithu chithunzi chawo pa skinipo alitu ku polisi kumeneko kudikirira kuti apite nawo ku mabwalo a milandu akayankhe mlandu wakupha. Zinthutu zosakoma, zinthu zosayenda makosana. Taonani anthu akugwira ntchito limodzi kukaphana chifukwa cha 4,000 kusamvana pa zinthu zozizira ngati zimenezo. Mova anthu akuluakulu otinso ali ndi ma responsibilities nawo apha nzawo onena kuti mwina ana ndi family ndekuti wasiya family yake pamenepo ikhale kuvutika. Komanso makosana amenewo ndekuti akapita ku ndende chifukwa ndekuti given pamenepa ndi life imprisonment, ndekuti mafamilies yawonso ndekuti akhala kuvutika pa zinthu zonena kuti anakatha kuzipewa. Amalawi timadziwika ndi khalidwe, chikondi, manopanopa zikudabwisa kwambiri kodi zikhalidwe zimenezi zikuchokera kuti zachilendo ngati zimenezi. Akuluakulu kukanika kumvana zosayendatu pamenepa. Ayi ndithu tingoti mzimu wa a Lloyd Sotsa use mumtendere. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amene alipo mutifotokoze comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 8 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitakufikirani mosavuta.